أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ. Аллаху Тэхьэлам ныщхьэбэ аргуэру зэ диным теухуауэ, гъэсэныгъэм теухуауэ ди бзэмкӏэрэ дытепсэлъыхьыну, дыущиену ӏэмал къызэрыдитам ипкъ иткӏэрэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм кӏэух зимыӏэ шыкурышхуэ худощӏыр. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэну, адыгэу, муслъымэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Ныщхьэбэ дытепсэлъыхьыну ди мурадщ, Тхьэм жиӏэмэ, Къурӏэн лъапӏэм псалъащхьэу къыхигъэщауэ, дэ цӏыхухэр, цӏыхубэр, дэ муслъымэныр дызыхуэсакъыпхъэ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэм дытепсэлъыхьыну ди мураду аращ, Тхьэм жиӏэмэ. Псоми хуэмыдэу Аллаху Тэхьэла закъуэм къигъэкӏуауэ хъуа диным и дежкӏэрэ Тхьэуэ закъуэм къытхуигъэкӏуауэ хъуа динхэм псоми и дежкӏэрэ фӏэщхъуныгъэм теухуауэ Тхьэуэ закъуэм езыр зыуэ зэрыщытым теухуауэ и щыӏэныгъэм щӏэдзапӏи ухыпӏи зэримыӏэр. Аллаху Тэхьэлам езыр зэрыхуейм хуэдэу езыр ди фӏэщ зэрыхъунур къыдбгъэдилъхьауэ къытлъигъэӏэсауэ апхуэдэу щытщ. Аращикӏ, мис абы ипкъ иткӏэрэ икӏи Тхьэуэ закъуэм яужь дыдэ къигъэкӏуа ислъам диным и деж, яужь дыдэ къигъэкӏуа Къурӏэн лъапӏэм и деж, яужь дыдэ къытхуигъэкӏуа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ, мис мы Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ, мис Тхьэуэ закъуэм и щыӏэныгъэм, и закъуэныгъэм теухуауэ хъыбарри къытлъэӏэсауэ мис апхуэдэу щытщ. Яужьрей зэманхэмикӏ щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ мусульмэнхэрикӏ нэхъыбэ дыдэу зытепсэлъыхь ӏуэхугъуэхэм языхэзуи жыпӏэ хъуну къыщӏэкӏын. Псоми хуэмыдэу мы дэ дыздыщыӏэ иджыпступкӏэ мы Кавказымкӏэрэ, мы Къэбэрдеймкӏэрэ жытӏэн Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏи Щӏалэгъуалэм мы диным нэхъ зезытахэмикӏ махуэ къэс жыхуиӏэм хуэдэу утыку илъ, ӏэнэм телъ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэм языхэзрикӏ мис мыращ нтӏэ. Аращикӏ, си къуэш лъапӏэхэ, езыр мусульмэну зыкъэзылъытэж дэтхэнэ зымикӏ Аллаху Тэхьэлам и щыӏэныгъэмрэ и закъуэныгъэмрэ и фӏэщ ищӏын хуейуэ аращ. Абы гуэгъу хуэдмыщӏу. Икӏи Къурӏэн лъапӏэмикӏ дызыхуриджэ ӏуэхугъуэхэм, ислъам динмикӏ дызыхуриджэ ӏуэхугъуэхэм языхэзыкӏ мис мыращ нтӏэ. Аллаху Тэхьэлам и щыӏэныгъэр Тхьэуэ закъуэм и закъуэныгъэр. И щыӏэныгъэм щӏэдзапӏи зэримыӏэр, ухыпӏи зэримыӏэр. Дэ муслъымэным мыпхуэдэ дыдэу Тхьэуэ закъуэр езыр мыпхуэдэу ди фӏэщ хъун хуейуэ Тхьэуэ закъуэм къытлъигъэӏэсауэ мис апхуэдэу щытщ. Аращи, езыр муслъымэну зыкъэзылъытэж дэтхэнэ зы цӏыхумикӏ Дэ шэхьадэ жыдоӏэ икӏи пэжӏэ, Ла илахэ иллаллах, Аллаху Тэхьэлам къыщинэмыщӏа Тхьэ зэрыщымыӏэр. Абы щыхьэт дытехъуэу. Икӏи абыи къыпыдогъэувэжу Мухьэммэдур Расулуллах, Аллаху Тэхьэлам икӏи и бегъымбару, икӏи и пщылӏу зэрыщытыр си къуэш лъапӏэхэ. Аращикӏ, Тхьэуэ закъуэм Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ цӏыхубэр икӏи муслъымэныр дызыхуриджэ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэ дыдэм и зыхэзыр мис мыращ, нтӏэ. Икӏи мыр Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ аятхэми сурэхэми къыщокӏуэ. Ауэ псоми хуэмыдэу Ихьлас сурэм и деж гъэщӏэгъуэну Аллаху Тэӏалам дэхэм къыдбгъэдилъхьауэ мис апхуэдэу щытщ Тхьэм жиӏэмэ. Арщхьэкӏэрэ муслъымэныр икӏи дунейм дыщытетым и деж Тхьэуэ закъуэм и щыӏэныгъэмрэ и закъуэныгъэмрэ ди фӏэщ зэрыхъунур, абы гуэгъу хуэтщӏ зэрымыхъунур. Цӏыхум Тхьэуэ закъуэм гуэгъу хуищӏу щыту щытмэ зэрыунэхъуар, икӏи дунеягъэкӏэ, икӏи ахърэткӏэ зэрыунэхъуар. Псоми хуэмыдэу ахърэтым деж зэрыунэхъуар. Нтӏэ. Аллаху Тэӏалар зи фӏэщ зымыщӏымрэ Аллаху Тэӏалам гуэгъу хуэзыщӏымрэ Аллаху Тэӏалар закъуэу зэрыщытыр и фӏэщ зымыщӏым и деж, ахърэтым и деж къыхэкӏ имыӏэу жыхьэнэмэ гӏэзаб зэрыщыӏэр дэхэми къытлъысыжауэ мис апхуэдэу щытщ. Икӏи ахърэтым и деж, къеймэт махуэм и деж упщӏэу щыӏэнухэм я зыхэзыр мис мыращ. Мащэм и деж дыщихьэм и деж щыщӏэдзауэ, къеймэт махуэм и деж Аллаху Тэӏалам и пащхьэм дыщихьэжам и деж, мис Тхьэуэ закъуэм и щыӏэныгъэмрэ и закъуэныгъэмрэ техуауэ упщӏэ щыӏэнущ икӏи абы апхуэдэ жэуап къытӏахыжынущ. Дунейм дыщытетам и деж Тхьэуэ закъуэр зэрызызакъуэр ди фӏэщ хъуа хьэмэрэ мыхъуа? Абы гуэгъу хуэтщӏа хьэмэрэ хуэдмыщӏа? Мис мыхэр упщӏэу щыӏэн икӏи жэуапи щыӏэн хуей си къуэш лъапӏэхэм. Арщхьэкӏэрэ иджырей зэманым куэдрэ дрохьэлӏэр. Зэныкъуэкъухэу, уеблэмэ зымрэ зымрэ хуэмыфэщэну псалъэхэр зрапэсу мис апхуэдэ ӏуэхугъуэхэм дрохьэлӏэр. Уеблэмэ, япэ дыдэу мо къыщыпӏуплъам и деж е уи теплъэм теухуауэ, е уи щытыкӏэм теухуауэ уи муслъымэнагъымрэ уи фӏэщхъуныгъэмрэ зыхигъэкӏын папщӏэкӏэрэ Тхьэр здэщыӏэр дэнэ жыӏэу занщӏэу упщӏэ къыщрат къохъур. Ди муслъымэнагъыр абыкӏэ зыхагъэкӏыну, абыкӏэ зыхахуну мис апхуэдэу зы ӏуэхугъуэ гуэрэм пэщӏэтху мис апхуэдэу къытщохъур. Аращи, мыр шынагъуэщ, мыр шынагъуэщ. Аллаху Тэӏалам и щыӏэныгъэр, и закъуэныгъэр иманым щыщ щхьэкӏэрэ, Аллаху Тэӏалар здэщыӏэм теухуауэ, Ар зыщӏэр езыращ. Тхьэуэ закъуэм езыращ ар. Езыр зыдэщыӏэр зыщӏэр езыращ. Нтӏэ. Зы муслъымэным Аллаху Тэӏалам здэщыӏэр имыщӏэ щхьэкӏэрэ, Тхьэуэ закъуэр зэрыщыӏэр и фӏэщ ищӏрэ и закъуэныгъэр и фӏэщ ищӏу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, абы и муслъымэнагъым зэран къекӏынукъым. Аллаху Тэӏалар здэщыӏэр имыщӏэу щыту щытмэ. Икӏи, Къеймэт махуэм Аллаху Тэӏалам и пащхьэм дыщиувэжам и деж абы теухуауи упщӏэ къэкӏуэнукъым, плъагъурэ? Тхьэуэ закъуэр дэхэм къыдэупщӏынукъым, мэлыӏычхэр дэхэм къыдэупщӏынукъым, Алыхьыр здэщыӏар дэнэ жаӏэу. Тхьэуэ закъуэм сэ сыздэщыӏар дэнэ щыӏэ, дэнэ жыӏэу дэ упщӏэ къыдитынукъым Тхьэуэ закъуэм. Арщхьэкӏэрэ икӏи мэлыӏычхэм, икӏи Аллаху Тэӏалам къыдимытыну упщӏэхэр иджырей зэманым ди гупсысэ тхьэмыщкӏэм, ди акъыл тхьэмыщкӏэм къыбгъэдэкӏыурэ зымрэ зымрэ идотрикӏ ди муслъымэнагъымрэ ди иманымрэ зынэсыр къэтхутэну яужь дохьэр. Мыр шынагъуэщ. Мы ӏуэхугъуэр шынагъуэщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, зы цӏыхум фӏэщхъуныгъэ иӏэрэ Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэму Аллаху Тэӏалам и нэфӏыр зэхам зыщыхуам апхуэдэу жеӏэ. Зы цӏыху зы мусульмэн жи, адрей мусульмэным, адрей цӏыхум уэ уиӏиманыншэ жиӏэу щыту щытмэ, жи, а жыхуиӏар ӏиман иӏэу щыту щытмэ, езыр ӏиманыншэ хъуну шынагъуэ иӏэщ, жи. Аращи, мыпхуэдизу шынагъуэ здэщыӏэ ӏуэхугъуэм етауэ, егъэлеяуэ етауэ, егъэлеяуэ етауэ дытепсэлъыхьу зэрыжытӏам хуэдэу, ди ӏиманымрэ ди муслъымэнагъымрэ зынэсыр зыхэдгъэкӏыну яужь диувауэ мис апхуэдэу щытщ. Аращи, шэч хэлъыркъым абы дэ фӏы дыхуишэнукъым. Фӏым дыхуишэнукъым. Алыхьым дыкъихъумэ. Нтӏэ. Уэ Тхьэуэ закъуэр здэщыӏэр пщӏэӏым, уэ уи ӏиманыр мохуэдэщ, мыхуэдэщ жыпӏэу цӏыхум щыжепӏэм и деж, нтӏэ, абы и гум илъыр, абы и ӏиманым и инагъыр, ар зихуэдэр дэ тщӏэрэ, зыми тщӏэӏым. Дауэрэ? Абы и гур зыӏутхуа абы дихьэ, зыми хэтщӏыкӏыркъым. Уеблэмэ дэ ди фӏэщхъуныгъэм, дэ ди ӏиманым нэхъ нэхъ лъэщ хъункӏэри мэхъур, ауэдэ цӏэ зыфӏэтщхэр. Аращикӏ, мы темэм, мы ӏуэхугъуэм хуабжьу дыхуэсакъын хуей. Хуабжьу дыхуэсакъын хуей, Алыхьым дыкъихъумэ, ди ӏиманыр тфӏэкӏуэдын шынагъуэри зэрыхэлъым ипкъ иткӏэрэ мы ӏуэхугъуэр къыхэзгъэщым си фӏэфӏщ. Нтӏэ, аращ икӏи Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрикӏ, Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрикӏ и щыӏэныгъэмрэ и закъуэныгъэмрэ теухуауэ. Икӏи дэ цӏыхухэм, икӏи дэ мусульмэнхэмикӏ езы Тхьэуэ закъуэр апхуэдэу ди фӏэщ хъуну зэрыхуейр. Апхуэдэу ди фӏэщ хъуну зэрыхуейр. Аращикӏ дэ, Аллаху Тэхьэлам, езыр сыт хуэдэу и фӏэщ дыхъуну дыхуейуэ къалэн къытщищӏауэ щыту щытмикӏ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым сыт хуэдэу къытлъигъэӏэсыжауэ щыту щытмикӏ, Къурӏэн лъапӏэм сыт хуэдэу къыхигъэщауэ щыту щытмикӏ, дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ закъуэр, Аллаху Тэхьэлар, мис апхуэдэу ди фӏэщ мэхъур, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, зэрытхуэмыфэщэн и лъэныкъуэкӏэрэ ӏуэху здыщымыӏэ щӏыпӏэхэм и деж ӏуэху къыщыдвмыгъэлъыхъуэ, Алыхьым жиӏэмэ, ӏуэху къыщыдвмыгъэлъыхъуэ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращикӏ зы цӏыхум Ашхьэду ан ла илаха иллаллах уэ ашхьэду анна Мухьэммэдэн абдуху уэ расулух жиӏэу жиӏауэ щыту щытмэ, Алхьэмдулиллах. Игукӏэ и фӏэщ ищӏу, и бзэмкӏэри къиӏуэтэжауэ щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэшхуэ худощӏ. Нтӏэ, мис апхуэдэхэм псорикӏ Тхьэуэ закъуэм динкӏэ зэкъуэшу, зэдэлъху, зэшыпхъуу дызэрипхащи, дэ дызэплъын хуейр мис аращ. Абы къыщинэмыщӏа, дэ димыӏуэху, дэ тхуэмыфащэ и лъэныкъуэкӏэрэ дыщыныкъуакъуэм и деж пэжӏэ, Димыӏуэху ӏуэху щытщӏыну яужь дыщихьэм и деж дызыхуэмеин ӏуэхугъуэ ӏэджэми дыхуокӏуэ, дыхуешэр. Аращикӏ, Тхьэм жимыӏэкӏэрэ, ди фӏэщхъуныгъэр тфӏигъэкӏуэдыну мис апхуэдэу шынагъуэ хэтщи, мис мыпхуэдэ упщӏэ мышыухэм адыгэбзэкӏэ жытӏэнщи, зыщыдывгъэхъумэ, Тхьэм жиӏэмэ. Ара си къуэш лъапӏэхэ. Къурӏэн лъапӏэм япэ дыдэ дызыхуриджэ ӏуэхугъуэхэм языхэзыр езым и щыӏэныгъэр езым и закъуэныгъэр Тхьэм жиӏэмэ. И щыӏэныгъэм щӏэдзапӏи зэримыӏэр икӏи кӏэух зэримыӏэр. Абы къыщинэмыщӏа сыт зищӏысмикӏ икӏи щӏэдзапӏэ икӏи ухыпӏэ зэриӏэр Тхьэм жиӏэмэ. Ара, Къурӏэн лъапӏэр зи гущӏыӏу здиӏэбэ ӏуэхугъуэхэм языхэзыр укӏын, бгъэкӏуэдын, нтӏэ, укӏыныгъэм теухуауэ аращ. Пэжэ, нобэрей махуэм и деж пщӏэи щхьэи зимыӏэж жыхуиӏэ цӏыху гъащӏэ, цӏыху гъащӏэ, нтӏэ. Мо ди хъуреягъымкӏэрэ дыщеплъым и деж мы дызытет дунейм, ди къуажэхэм, ди жылэхэм, ди хьэблэхэм, дызытет мы дунейм, мы зауэ-банэхэр пэжӏэ, лажьэ зимыӏэурэ сытым хуэдэу псэ ӏэджэ хэкӏуадэрэ, лажьэ зимыӏэу. Сытым хуэдэу псэ ӏэджэ хэкӏуадэрэ Аллаху Тэхьэлам дыщихъумэ. Сабий жаӏэм, балигъ жаӏэм, цӏыхубз жаӏэм, жьыкӏэфэкӏэ жаӏэм, лажьэ зиӏэ жаӏэм, зимыӏэ жаӏэм, плъагъурэ, нтӏэ. Апхуэдизу шынагъуэу зы зэман дытетыр. Апхуэдизу шынагъуэу зы зэман дытетыр. Нтӏэ. Цӏыхум и псэр зэрыжытӏам хуэдэу егъэлеяуэ пыудыкӏейуэ тщыхъуауэ мис апхуэдэу зы зэман дытетыр. Нтӏэ. Мыбы къэхъукъащӏэхэр. Хэт дэнэкӏэ къыкъуэукӏрэ, хэт сыт иукӏрэ, зыуи къащымыхъуу, зы цӏыкӏуу къафӏэмыӏуэхуу егъэлеяуэ цӏыхубзэр хэкӏуадэу, цӏыхупсэр хэкӏуадэу, мис апхуэдэу зы дуней дытету, мис апхуэдэу щытщ. Ауэ Аллаху Тэхьэлам гущӏэгъу къытхуищӏ. Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ къыхигъэщыр сэ сыт пэжӏэ укӏыныгъэм теухуауэ. Жиӏэкъым. И лъэпкъым теухуауэ жиӏэ, и диным теухуауэ жиӏэ, и фӏэщхъуныгъэм теухуауэ жиӏэкъым. Аллаху Тэхьэлам аят лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ жиӏэрикӏ. Лажьэ зимыӏэ зы цӏыху зыукӏым. Лажьэ зимыӏэ зы цӏыху зыукӏым и гуэныхьым и инагъыр дунейм тет цӏыху псор иукӏа хуэдэ гуэныхьщ. Илахи я Рэбби. Тобэ я Рэбби. Сытым хуэдэу гуэныхь, сытым хуэдэу гуэныхьышхуэ, сытым хуэдэуи шынагъуэ. Лажьэ зимыӏэ зы цӏыху зыукӏым и гуэныхьым и инагъыр, аргуэр зэ къытыдогъазэрикӏ, мы дуней хъурейм щыпсэу цӏыху псор иукӏа хуэдэу гуэныхьщи, плъагъурэ? Ислъам диныр мы ӏуэхум зэреплъыр мис мыпхуэдэщ. Цӏыху букӏыным и гуэныхьым и инагъыр. Тхьэуэ закъуэм къигъэщӏауэ хъуа цӏыху псор букӏа хуэдэу гуэныхь иӏэ зэрыжытӏам хуэдэ, нтӏэ. Лажьэ иӏэ имыӏэ, Диным ит имыт, сыт хуэдэ дин иӏыгъмикӏ, сыт хуэдэ лъэпкъ имыӏауэ щыту щытмикӏ, сыт хуэдэ фӏэщхъуныгъэ имыӏауэ щыту щытмикӏ, ауэ къызэрыгуэкӏыу уэ умыращ, уэ уморащ жыӏэу цӏыхум и псэм ухэӏэбэнур, цӏыхум и псэм уеӏэнур ислъам диным игъэхьэрэмауэ, игъэгуэныхьауэ, а гуэныхь нэхъ ин дыдэхэм, нэхъыщхьэ дыдэхэм языхэзу игъэувауэ мис апхуэдэу щытщ. Цӏыхум и псэм уеӏэным, цӏыхур букӏыным. Цӏыхур букӏыным. Сытым хуэдэ и гуэныхьышхуэ, нтӏэ? Сытым хуэдэ и гуэныхьышхуэ? Икӏи, зэрыжытӏащи, Аллаху Тэхьэлам а хьэрэм нэхъ ин дыдэу ищӏа ӏуэхугъуэхэм языхэзщ. Языхэзщ. Цӏыхум лажьэ иӏэу щыту щытмикӏ, плъагъурэ? Хэт игу къилъэдауэ щытмикӏ, абы и псэм еӏэну хуитыркъым. Абы и псэм еӏэну хуитыркъым. Абы щхьэкӏэрэ мухьакэмэ, мухькэмэ, нтӏэ, суд жыхуэтӏэр, нтӏэ, лажьэ зыдиӏэхэр здырашалӏэ къадихэр, пэжӏэ? Мис абыхэм екӏуэлӏа иужькӏэрэ, псалъэм щхьэкӏэрэ иджырей зэманым къэралым езым иӏэщ апхуэдэ унафэ тезыщӏыхьыр. Нтӏэ, аращикӏ, а къалэныр зи пщэ дэлъхэм, а къалэныр зи пщэ дэлъхэм утыку къралъхьа иужькӏэрэ цӏыхум апхуэдэ тезыр тралъхьамэ ягъэзэщӏэну хуитуращ. Фӏэкӏа дэ ди щхьэ къитхыурэ, дэ езыр-езырурэ, уэ умыращ, уэ уморащ жытӏурэ цӏыхум и псэм деӏэну, цӏыхум деуэну, цӏыхур дукӏыну апхуэдэ хуитыныгъэ Аллаху Тэхьэлам зымикӏ иритауэ щытыркъым. Зымикӏ иритауэ щытыркъым, къадим къыщинэмыщӏа. Мы ӏуэхум теухуауэ унафэ зыщӏхэм къыщинэмыщӏа си къуэш лъапӏэхэм. Аращикӏ, зэрыжытӏам хуэдэу иджырей зэманым цӏыхупсэр икъукӏэ, икъукӏэ пыуд щыхъуа зы дуней дытетурэ мис апхуэдэу щытщи, ягъэ кӏынкъым дызыхуэвгъэсакъыр, Алыхьым жиӏэмэ, ягъэ кӏынкъым дызыхуэвгъэсакъыр. Аллаху Тэхьэлам цӏыхур пщӏэ иӏэу мы дунейм къытригъэувауэ мис апхуэдэу щытщ. Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏащ. Абы псэ къыхилъхьащ. Аращи, Аллаху Тэхьэлам игъэлъэпӏауэ, лъапӏэныгъэу къыхилъхьэу мы дунейм къытригъэува цӏыхум пщӏэ хуэщӏын хуейуэ ара? Гъэпсэун хуейуэ ара? И пщӏэр ӏэтын хуейуэ ара? Аллаху Тэхьэлам и пщӏэр иӏэту цӏыхум мы дунейм къыщытригъэувакӏэрэ, а пщӏэ хуэфащэщ. Ар пщӏэ лей хуэфащэщ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращикӏ, абы и псэм еӏэн ипӏэкӏэрэ ар гъэпсэун, абы и псэм тыншыгъэ зэретын и лъэныкъуэкӏэрэ нтӏэ дыкъуэувэн хуейуэрэ апхуэдэу деплъын хуейуэ аращ, Тхьэм жиӏэмэ. Фӏэкӏа цӏыхум и гъащӏэм уеӏэныр ислъам диным игъэхьэрэмауэ, Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ а хьэрэмышхуэ, а гуэныхьышхуэ жыхуиӏэхэм ящыщу игъэувауэ ӏуэху шынагъуэхэм языхэзу зэрыщытыр зыщыдывмыгъэхъумэ, Тхьэм зыщыдывмыгъэгъупщэ. Абы къыщинэмыщӏа цӏыхум и псэм зэӏэжыныр. Нтӏэ, цӏыхум и псэм зэӏэжыныр. Алыхьым ещӏэрикӏ цӏыхур диным пэжыжьэ зэрыхуэхъуам ипкъ икӏыу къыщӏэкӏын. Иужьрей зэманхэм дунейм муслъымэнхэри здыщыпсэу щӏыпӏэхэм зи псэ еӏэжхэри куэду хэхъуауэ мис апхуэдэу щытщ. Нтӏэ, аращикӏ, мыр къызыхэкӏыу мыр къызыбгъэдэкӏыр цӏыхум и фӏэщхъуныгъэм теухуауэ къулейсыз зэрыхъуаращ. Къулейсыз зэрыхъуаращ. Тхьэмыщкӏэ зэрыхъуаращ. Аращикӏ, цӏыхум нэгъуэщӏым и псэм. зэреӏэм хуэдэу, езым и псэм еӏэжынурикӏ хьэрэм нэхъ ин дыдэхэм, гуэныхь нэхъ ин дыдэхэм языхэзу зэрыщытыр, арикӏ зыщыдомыгъэгъупщэ Тхьэм жиӏэмэ. Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжам и деж жэуап зэрытхьыжынум шэч хэлъыркъым. Нтӏэ. Цӏыхум и гъащӏэм кӏэ еттыну яужь дит нэхърэ, цӏыхум и гъащӏэм тыншыгъэ едгъэгъуэту щыту щытмэ, дыунауэ аращ итӏанэ, дыунауэ аращ. Зы тыншыгъэ, зы дахагъэ, зы гуфӏэгъуэ едгъэлъагъуу щыту щытмэ. Икӏи жиӏэкъэ Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэму, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуам, жиӏэкъэ мыпхуэдэу? Фи языхэз дэтхэнэ зымикӏ, фи языхэз дэтхэнэ зымикӏ. Зы цӏыхум и пщэм дэлъ гугъуехьыр щхьэщихыу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэламикӏ Къемэт махуэм и деж абы и зы гугъуехь щхьэщихынщ, жеӏэрикӏ, плъагъурэ, и зы гугъуехь щхьэщихынщ, жеӏэрикӏ. Фэ фи языхэз дэтхэнэ зым Нэгъуэщӏ зы цӏыху и емыкӏур утыку къримылъхьэу, игъэпщкӏуу щыту щытмэ, Къемэт махуэм Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм фыщихьэжам и деж фызыщыукӏытэжын зыгуэрэ Тхьэуэ закъуэм фхуигъэпщкӏужынщ, жеӏэри, плъагъурэ. Дэ дызэплъын хуейр мис мыхуэдэ ӏуэхугъуэращ. Цӏыхум и гъащӏэм кӏэ еттын нэхърэ, цӏыхум и гъащӏэм зы дахагъэ, зы фӏыгъуэ, зы тыншыгъэ зэредгъэгъуэтын яужь дитын хуейуэ ара. Икӏи дэ муслъымэным, дэ цӏыхум ди къалэн нэхъыщхьэу щыт ӏуэхугъуэм языхэзыкӏ мис мыращ, си къуэш лъапӏэхэ. Аращикӏ Тхьэуэ закъуэм и щыӏэныгъэр, и закъуэныгъэр абы къыщинэмыщӏа, Аллаху Тэхьэлам мы дунейм пщӏэ иӏэу къытригъэува цӏыхум и псэм пщӏэ хуэтщӏын хуейуэращ фӏэкӏа, ар зэрыдгъэкӏуэдын, ар зэрыдукӏын, абы зыщытхъумэн хуейуэ аращ. Абы зыщытхъумэн хуейуэ аращ. Абы техуауэ хъыбар ӏэджи щыӏэ, пэжэ? Къэхъуауэ Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм щыгъуэ, пэжэ? Зауэшхуэ къэхъуам и деж сэхьаби лъапӏэхэм языхэз и цӏэр мыжажэу иджыпсту схужымыӏэнура? Нтӏэ, аращикӏ, мо зауэм здыхэтым мушрикхэм языхэзымрэ мыбырэ зыпэщӏэува. Пэщӏэувэри, мушрикыр ириудри и сэшхуэр, и джатэр ӏэщӏиуда иужькӏэрэ, Зыщтришащӏэм щыгъуэ ӏиман къэсхьащ, жиӏэри къэпсэлъащ, жиӏэ. Мыдрейм пцӏы уоупс, пцӏы уоупс. Узэрышынам ипкъ иткӏэрэ уэ апхуэдэу щӏыжыпӏэр, жиӏэрикӏ и псэм еӏащ икӏи иукӏащ, жиӏэ. Мы хъыбарыр Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым лъэӏэсащ. Къриджа, къриджа. ӏуэхугъуэр зэрекӏуэкӏар аргуэру езым къригъэӏуэтащ. Аргуэр къригъэӏуэтащ. Къригъэӏуэта иужькӏэрэ, уэ абы ӏиман иӏэрэ имыӏэрэ и гур зэгуэпхыу уеплъа, жиӏащ. Зэгуэпхыу уеплъа. Зыгъэхьэзыр уэ къемэт махуэм и деж жэуапышхуэм, жиӏэри мис апхуэдэу жриӏащ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращикӏ, мис мы ӏуэхугъуэхэм теухуауэ зыгуэрэ щыжытӏэнум и деж, зыгуэрэ щыдлэжьынум и деж щэрэ дызыщӏэгупсысэжын хуейщ. Щэрэ. Щэрэ дыгупсыса иужькӏэрэ зэрэ жытӏэн хуейуэ аращ. Зэрэ жытӏэн хуейуэ аращ. Фӏэкӏа зыгуэрэ, зыгуэрэ, зыгуэрэ щхьэусыгъуэ тщӏырэ тхуэмыфэщэн и лъэныкъуэкӏэрэ фӏэщхъуныгъэм теухуауэ, цӏыхукӏым теухуауэ дэ ди жэрдэмкӏэрэ зыгуэрхэр къэдгъэхъуу щыту щытмэ, Къемэт махуэм Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм тхуэмыпшыныжыну, и жэуапыр тхуэмытыжыну ӏуэхугъуэ дыпэщӏэувэжынкӏэри мэхъур, къытпэкъуэщӏыкӏынкӏэри мэхъур. Аращи, дызыхуэвгъэсакъ Тхьэм жиӏэмэ. Адэкӏэ си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Къурӏэн лъапӏэм а нэхъ дызыхуэсакъын хуейуэ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэ дыдэхэм языхэзу къакӏуэрикӏ дыгъуэным техуа, дыгъуэным техуа. Нтӏэ. Цӏыхум пэжӏэ ифӏэфӏщ мы дыгъуэ ӏуэхур, нтӏэ. Имыпщӏэнтӏэпс зыӏэригъэхьэн ифӏэфӏщ цӏыхум шэч хэмылъу, нтӏэ. Е. зи пщӏэнтӏэпс къэзылэжьам едыгъуэн е езым нэхърэ нэхъ къаруншэ тегуплӏэн, тегушхуэн, абы и хьэкъыр, абы и мылъкур къыӏэригъэкӏын, къызыӏэщӏигъэкӏын, ар зыӏэригъэхьэн дыгъуэныр. Нтӏэ. Узыхуэмеину егъэлеяуэ шынагъуэу щыт къул хьэкъ жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэхэм языхэз, къул хьэкъ жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэхэм языхэз. Сыт и лъэныкъуэкӏэ емыплъауэ щыту щытми къригъэзэгъыу. Къригъэзэгъыу. Езым и еплъыкӏэм хуэдэу еплъыкӏэ зимыӏэм и мылъкур езым щхьэкӏэрэ игъэхьэлэлу мис апхуэдэ гупсысэ зиӏэхэри щыӏэщ. Апхуэдэ гупсысэ зиӏэхэри щыӏэщ. Мыхэр шынагъуэщ. Мыхэр шынагъуэщ. Аллаху Тэхьэламикӏ имыгъэгъу ӏуэхугъуэхэм языхэзщ къул хьэкъыр нэгъуэщӏым уедыгъуэныр. И мылъкум теухуауэ, и лэжьыгъэм теухуауэ, и пщӏэнтӏэпсым теухуауэ, и лэжьыгъэм теухуауэ, Дадэмей и лъэныкъуэкӏэрэ нэгъуэщӏым и хьэкъыр зыӏэрыдгъэхьэну, и пщӏэнтӏэпсыр зыӏэрыдгъэхьэну, и лэжьыгъэр зыӏэрыдгъэхьэну яужь диту щыту щытмэ, мыр дыгъуэгъуакӏуэщ, мыр дыгъущ. Нтӏэ, мыр дыгъущ. Аращи, мыр егъэлеяуэ гуэныхьышхуэ зыхэлъ ӏуэхугъуэщ, гуэныхьышхуэ зыхэлъ ӏуэхугъуэщ. Ягъэ кӏынкъым, ар мусульмэнкъым, ягъэ кӏынкъым, ар дэ ди гупсысэкӏэм хуэдэу гупсысэкъым. Абы фӏэщхъуныгъэ иӏэкъым, ар мыпхуэдэ диным итщ, ар мыпхуэдэ лъэпкъым щыщ жиӏэурэ, игъэдурысын папщӏэкӏэрэ мыпхуэдэу жиӏэурэ дыгъуэн зи фӏэфӏ, и мыпщӏэнтӏэпс зыӏэригъэхьэн зи фӏэфӏ дапщэ щыӏэ? Аращикӏ мы ӏуэхугъуэр егъэлеяуэ шынагъуэ. Егъэлеяуэ шынагъуэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, мыбы къул хьэкъ зыхэлъ ӏуэхугъуэ жыхуэтӏэращ. Къул хьэкъыр нэгъуэщӏым и хьэкъ дэдэмей. Нэгъуэщӏым и хьэкъ дэдэмей. Дэ. Дэдэмейу ар дэ тхуэмыфащэу, дэ димылэжьыгъэу, дэ димыпщӏэнтӏэпсу зыӏэрыдгъэхьэн хуей ӏуэхугъуэ, жиӏэу аращ. Аращикӏ егъэлеяуэ зыщытхъумэн хуейщ. Зэрыжытӏам хуэдэу, уеблэмэ Аллаху Тэхьэламикӏ имыгъэгъу ӏуэхугъуэщ нэгъуэщӏым и хьэкъыр зыӏэрыбгъэхьэныр. Гъунэгъур гъунэгъум едыгъуэ жыпӏэн. Псалъэм щхьэкӏэрэ хъумакӏуэр ихъумэ ӏуэхугъуэм едыгъуэ жыпӏэн. Ныбжьэгъур ныбжьэгъум едыгъуэ жыпӏэн. Лэжьакӏуэр зыхуэлажьэм едыгъуэ жыпӏэн. Цӏыхур и къэралым едыгъуэ жыпӏэн. Мыр псоми нэхърэ нэхъ шынагъуэхэм языхэз мыр, нтӏэ, къэралым уедыгъуэн жыхуэпӏэр. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, зы цӏыхум уедыгъуэмэ, а зы цӏыхум иӏэ хьэкъыр къыпӏущӏэнущ, зы цӏыхум и хьэкъыр. Ауэ къэралым уедыгъуэу щыту щытмэ, къэралым щыпсэу хъуа цӏыхум я хьэкъыр къыпӏэрыхьэнущ. Псом уедыгъуауэ, мис апхуэдэу шынагъуэ хэлъ. Апхуэдэ шынагъуэ хэлъ. Зы цӏыхум уедыгъуамэ, зэрыжытӏам хуэдэу, Къемэт махуэм и деж абырэ уэрэ хьэкъ зэӏэпыфхыжынуращ. Зэӏэпытхыжынуращ. Ауэ е газ жыпӏэн, е псы жыпӏэн, е уэздыгъэ жыпӏэн, е щӏы жыпӏэн, сытмикӏ куэд и лъэныкъуэкӏэрэ, е сэ сщӏэ мыгъуэрэ, лэжьакӏуэхэр хэт дэнэ щымылажьэу щыту щытмикӏ, налогым жыпӏэн, дохутырым жыпӏэн, сымаджэщым жыпӏэн, еджапӏэхэм жыпӏэн, сабийхэр здашэхэм жыпӏэн, гъуэгум тетхэр жыпӏэн, гъунапкъэхэм щысхэр жыпӏэн, дэнэ, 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 дэнэ. Хэт дэнэ щымылажьэу щыту щытмикӏ, Хэт дэнэ щымылажьэу щыту щытмикӏ, езым и ӏыхьэу и хьэкъыу хуагъэувам къыщинэмыщӏа, зыӏэригъэхьэу щыту щытмэ, ар дыгъуэнщ, ар, ар дыгъуэнщ, нтӏэ. Ягъэ кӏынкъым, жи, а псыр, нтӏэ, ар къэралым ейщ, ар хъунущ, жи. А газыр ягъэ кӏынкъым, ар нефтыр, петролыр, ар уэздыгъэр. Ар къэралым ейщ, ягъэ кӏынукъым. Нтӏэ зыӏэрыбгъэхьэ хъуну жызыӏэр куэду щыӏэ, мыхэр шынагъуэ. Мыхэр шынагъуэ, нтӏэ. Сыт щхьэ жыпӏэу щыту щытмэ, къамылъхуа сабийм и хьэкъыр хэлъщ абы иджырикӏ, къамылъхуа. Дунейм къытемыува. Нтӏэ, дунейм къытемыувахэм я хьэкъыр хэлъщ абыхэм иджырикӏ. Нтӏэ, аращи, хуабжьу зыщытхъумэн хуейщ. Хуабжьу зыщытхъумэн хуейщ. Къемэт махуэм Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжам и деж пэжӏэ, Къурӏэн лъапӏэм жеӏэ цӏыхум мискъал хуэдизу щыту щытмикӏ, нэм илъагъум нэхърэ нэхъ мащӏэу щыту щытмикӏ, мыхъумыщӏагъэу илэжьар игъуэтыжыну жи пэжӏэ Аллаху Тэхьэлам. Абы шэч хэлъыркъым. Абы шэч хэлъыркъым. Нтӏэ, дыгъуэн и лъэныкъуэкӏэрэ хэт хэт емыдыгъуауэ щыту щытмикӏ, къемэт махуэм и деж хуипшыныжынущ, шэч хэмылъу. Къигъуэтыну гъэпщкӏупӏэ иӏэкъым, зыфӏэбгъэкӏуэдыфынукъым. Дэнэ дыщымыӏауэ щыту щытмикӏ дызыхуэзэну, Аллаху Тэхьэлам дызыӏуигъэщӏэну, дызыӏуигъэщӏэну. Ди хьэкъхэм теухуауэ ди судыр, ди мэхькэмэр иригъэкӏуэкӏыну Тхьэуэ закъуэм. Нтӏэ, аращикӏ, мис а хэт-хэт емыдыгъуауэ щыту щытмикӏ, мис абдежым зыӏэпахыжынущ. Сыт и лъэныкъуэкӏэрэ? Псапэ и лъэныкъуэкӏэрэ, плъагъурэ? Псапэ и лъэныкъуэкӏэрэ. Мис мыпхуэдэ ӏуэхугъуэкӏэрэ цӏыхум дунейм щилэжьа псапэхэр утыку къралъхьэнурэ, мис а зи хьэкъ къыӏыхьахэм, зи хьэкъ къищтахэр къедэуэну, дунейм щилэжьа псапэу хъуар зы къэмыну къыӏэщӏахыну, зы къэмыну къыӏэщӏагъэкӏыну. Псапэр иуха иужькӏэрэ и фӏэщхъуныгъэм и ӏиманым къеныкъуэкъунухэ жи, и ӏиманым къеныкъуэкъунухэ жи. Сытым хуэдэу шынагъуэ? Сытым хуэдэу шынагъуэ? Нтӏэ, Къемэт махуэм и деж Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дихьэжа иужькӏэрэ пэжӏэ, къэралым и мылъкум дедыгъуауэ щыту щытмэ еплъыт, цӏыхум и щхьэ кърикӏуэнур. Мин бжыгъэ дапщэ исмикӏ, мелуан бжыгъэ дапщэ ису щытмикӏ, Мыпхуэдэурэ зыр зым яужь итурэ къызэпыувэнурэ, щхьэж къеныкъуэкъуну и ӏыхьэр, и хьэкъыр зыӏэригъэхьэжыну, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращикӏ, цӏыхум и фӏэфӏу щыту щытмикӏ, дыгъуэн ӏуэхур, нэгъуэщӏым и хьэкъыр къигъэнэн хуей, къигъэнэн хуей. Къул хьэкъыр, цӏыху хьэкъыр егъэлеяуэ хьэкъ лъапӏэщ. Аллаху Тэхьэламикӏ имыгъэгъу. Игъэгъуну апхуэдэ хьэкъи зыхимылъэгъуэжу, зыхимылъэгъуэжу. Егъэлеяуэ гуэныхьышхуэ зыхэлъ ӏуэхугъуэщ. Къемэт махуэм и деж Алыхьым жимыӏэкӏэрэ тхуэмыпшыныжын мы дунейм щыдлэжьа ди псапэхэрикӏ Алыхьым дыкъихъумэ, ди ӏиманыр ди фӏэщхъуныгъэми къеныкъуэкъунухэ къыткъыщӏагъэкӏыну апхуэдэ шынагъуэ зыхэлъ ӏуэхугъуэщ удыгъуэныр, нэгъуэщӏым и хьэкъыр, нэгъуэщӏым и пщӏэнтӏэпсыр зыӏэрыбгъэхьэныр. Цӏыхум и пщӏэнтӏэпсыр, цӏыхум и хьэкъыр апхуэдизу лъапӏэщи, сыт жиӏэр Мухьэммэд бегъымбару, саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏэр сыт? Зыгуэрэ фхуэлэжьа иужькӏэрэ и пщӏэнтӏэпсыр мыгъущкӏыщӏэ и хьэкъыр ӏэрывгъэхьэ жи. И хьэкъыр ӏэрывгъэхьэ жи. Ислъам диныр мы ӏуэхугъуэм зэреплъыр мис мыращ. Ислъам диныр мы ӏуэхугъуэм зэреплъыр мис мыращ. Удыгъуэныр. Ауэ шэч хэлъыркъым, мыхуэдиуи щыӏэ. ӏэмалыншагъэм къыбгъэдэкӏыу дыгъуэ. Щыӏэкъым нэгъуэщӏ. Къулейм и къулеягъэр ищӏу сэджытыр итыжкъым. Къулейм и къулеягъэр ищӏу и сэдэкъэр итыжкъым. Муслъымэным и къуэшым теухуауэ и хьэкъыр игъэзэщӏэжкъым. Мыпхуэдэу кӏуапӏи жапӏи зимыӏэу, ӏэмалыншэ дыдэ хъуауэ дыгъуэхэр, абыхэм я ӏуэхур щхьэхуэ. Абыхэм и ӏуэхур хэт? Ар абы хуэзгъэкӏуахэращ ар зыпшыныжынур. Цӏыхур мис апхуэдэ ӏэмалыншагъэ, мис апхуэдэ тхьэмыщкӏагъэ изгъэхуам, мис абы жэуапыр ихьыжынуращ. Плъагъурэ, нтӏэ? Аращикӏ, ӏэмал зиӏэу дыгъуэмрэ Екӏуэлӏапӏэ нэгъуэщӏ ӏэмал имыӏэжу дыгъуэмрэ ахэм я ӏуэхури тӏэкӏу щхьэхуэу зэрыщытыр арикӏ зыщыдвмыгъэгъупщэ Тхьэм жиӏэмэ. Ауэ зы ӏэмал диӏэххэу, зы хэкӏыпӏэ диӏэххэу удыгъуэныр. нэгъуэщӏым и мылъкур зыӏэрыбгъэхьэныр егъэлеяуэ гуэныхьышхуэщ, егъэлеяуэ хьэрэмышхуэщ. Аращ Къурӏэн лъапӏэм нтӏэ нэхъ ӏуэхущ, ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэу къилъытэу дэ цӏыхухэр, дэ муслъымэнхэр дызыхуэсакъыпхъэ ӏуэхугъуэхэу, ӏуэхугъуэхэм языхэзу къытхуигъувахэм языхэзщ ари дыхуэсакъын хуейщ, Тхьэм жиӏэмэ. Адэкӏэ дрикӏуэнщи, пцӏы упсыным теухуауэ. Пцӏы упсыным теухуауэ. Ислъам диным икъукӏэ имыгъэдурыс, нтӏэ, игъэемыкӏу икӏи гуэныхь зыхэлъу къилъытэ ӏуэхугъуэхэм языхэзщ пцӏы упсыныр, пцӏы упсыныр. Кӏуэ уеблэмэ динымкӏэрэ мо тӏэкӏу пцӏы упсыным техуауэ хуитыныгъэ тӏэкӏу щрита щӏыпӏэхэр иӏэщ. Сыт ар жыпӏэмэ, псалъэм щхьэкӏэрэ зыфӏэнауэ зэныбжьэгъухэр, зэгъунэгъухэр, зэлӏзэфыз сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Мис мыбыхэм я зэхуакум зы дахагъэ, зы щабагъэ къыдалъхьэжын папщӏэкӏэрэ жимыӏауэ щытмикӏ, эй, тӏэ, мис уи ныбжьэгъум дэ фызэмыпсалъэ щхьэкӏэрэ е уи гъунэгъум, е уи ӏыхьлым, уи къуэш, уи шыпхъу, уи адэ-анэ, зэлӏзэфыз фызэмыпсалъэ щхьэкӏэрэ, уэй, абы уэ птехуауэ, абы дахагъэу, абы фӏыцӏагъэу жиӏахэр, абы игу игу къэкӏауэ зэрыжиӏар, абы уэ птехуауэ дахагъэу жиӏар къиӏуэтар жыпӏэурэ, цӏыхум и зэхуакум зы щабагъэ, зы дахагъэ къыдэплъхьэжын папщӏэкӏэрэ, мыпхуэдэхэм дей хуитыныгъэ уещӏыр е ӏуэхур цӏыхум и псэм хуэкӏуарэ жи, уи щхьэ ӏуэху хэпхын папщӏэкӏэрэ. Апхуэдэхэм и деж жиӏэурэ мис мыпхуэдэу тӏэкӏу хуитыныгъэ къыщитахэри къыщыдитахэри къэхъуащ пцӏы упсыным теухуауэ. Ауэ щхьэусыгъуэншэу цӏыхум, муслъымэным пцӏы иупс хъунукъым, ар хьэрэмщ. Нтӏэ, щхьэусыгъуэншэу. Нтӏэ, сытмикӏ ауэ ди ӏуэху дэдгъэкӏын щхьэкӏэрэ, сытмикӏ ауэ ди пщӏэ ди щхьэ лъагэу ядгъэлъэгъужын щхьэкӏэрэ. Сытмикӏ мыхьэнэ зимыӏэ ӏуэхугъуэхэм щхьэкӏэрэ цӏыхум пцӏы иупсынур егъэлеяуэ гуэныхьщ, хьэрэмышхуэщ. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ мы ӏуэхугъуэм теухуауикӏ упщӏэ къратауэ щыта, Я Расулаллах, цӏыхум зыгуэркӏэ цӏыху ӏэщӏэукӏэмэ, хуэмейуэ сэ сщӏэ мыгъуэ ӏэщӏэукӏа, дауэ хъун и ӏуэхур? ӏэщӏэущӏэнкӏэри мэхъу. Хэхауэ езым имыщӏауэ Аллаху Тэхьэлар гущӏэгъулыщ. Духьа ищӏын, тэубэ къихьыжын. Я Расулаллах, зыгуэркӏэ зина ищӏамэ, сытми гуэныхьэм техуауэ мор ищӏамэ, мыр ищӏамэ, Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэм тэубэ къихьыжынщ, абы фӏэкӏ ищӏыжынкъым, жиӏэурэ, мыпхуэдэурэ жиӏэурэ адэкӏэ упщӏэ ирата, Я Расулаллах, цӏыхум пцӏы иупсым-щэ? Щыжаӏэм щыгъуэ, Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмыр губжь иӏэу, о къызэщӏэплъауэ, и натӏэм и деж къыщыгубжьым и дей лъынтхуитӏыр къытридзэу щытащ ди бегъымбар лъапӏэмикӏ. Мис а лъынтхуитӏыр къытридзэрикӏ къызэфӏэуващ я Расулуллахыр, Аллаху Тэхьэлам и бегъымбар дахэр, лъапӏэр. Мис ар хъуакъым, жиӏащ, мис ар хъуакъым. Муслъымэным цӏыхум пцӏы иупс хъунукъым. Пцӏы иупс хъунукъым, жиӏащ. А цӏыхум езым къыбгъэдэкӏыуращ, жиӏащ, пцӏы упсыныр. Муслъымэным пцӏы иупс хъунукъым, жиӏащ, плъагъурэ. Аращикӏ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, нтӏэ, пцӏы упсыным зыщытхъумэн хуейщ. Пцӏы упсыным зыщытхъумэн хуейщ, нтӏэ. Алыхьым щхьэкӏэрэ узыгурыӏуарэ, псалъэм щхьэкӏэрэ пэжӏэ, псалъэ зэптарэ. узыхуэзэн хуейуэ, узыкӏэлъыкӏуэн хуейуэ, къинэмыщӏауэ, сытмикӏ щхьэусыгъуэ зимыӏэ ӏуэху мыхьэнэншэ теухуауэ пцӏы хуэдупсу псалъэм щхьэкӏэрэ пэжу, уей, мор хъуати, мыр хъуати жытӏэу псалъэ еттар дгъэпцӏыжу. Пцӏыупсу дыкъыщӏэкӏыжу, нтӏэ. Абы теухуауэ ди нэхъыжьхэм ижь-ижьыж лъандэрэ жаӏэжурэ къэгъуэгурыкӏуауэ псалъэжь щыӏэщ. Зыгъалӏэ и псалъэ умыт, зыгъалӏэикӏ уи псалъэр гъэзэщӏэж, жиӏащ си нэхъыжьым, пасэрейм. Аращикӏ, кӏуэ къэмыхъу, ӏэмалыншагъэкӏэрэ къэмыхъу зыри щыӏэкъым. Кӏуэ цӏыхум а дакъикъэу, а зэману хузэфӏэкӏыпхъэу псалъэ иту, кӏэщӏу яужь къиту хузэфӏэмыкӏыжыну, апхуэдэ ӏэмал имыгъуэтыжыну увыпӏэ иувэнкӏэри мэхъур. Ахэр хэмыту. Ауэ щхьэусыгъуэншэу цӏыхум пцӏы щиупсым и деж ар егъэлеяуэ гуэныхьщ. Егъэлеяуэ гуэныхьщ. Аращикӏ а псалъэжьым умыгъэзэщӏэн, нтӏэ, пцӏы укъыщӏэзымыгъэкӏыжын псалъэ умыт, жиӏэуращ. Нтӏэ, аращикӏ ӏэмал зэриӏэкӏэ псалъэ етын хуейкъым. ӏэмал зэриӏэкӏэрэ пхуэмыгъэзэщӏэн, нтӏэ, пцӏыупсу дыкъыщӏэзымыгъэкӏыжын псалъэ зэрыхъукӏэрэ ттын хуейркъым. Ауэ зыгуэркӏэ псалъэ ттауэ щыту щытмикӏ, абы нтӏэ цӏыхур лӏауэ щытми и псалъэ игъэзэщӏэжын хуей жыхуиӏэр пцӏыупсу дыкъыщӏэмыкӏыжу, ди къару псори зыхэтлъхьэу зэдгъэгъуэту а псалъэ ттар зэрыдгъэзэщӏэжын, зэрыдгъэзэщӏэжын яужь дитын зэрыхуейр Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, дэхэм ди бынхэр къыщыдгъэхъум и деж ди къуэ, ди пхъухэр, ди къуэрылъху, ди пхъурылъхухэр, нтӏэ, сытмикӏ ауэ гушыӏэм къыбгъэдэкӏыу къинэмыщӏауэ, пцӏыупсыным теухуауэ тӏэкӏу е дыхьэшхэн къытщыхъуу, е зыгуэрурэ щедгъасэ къохъур. Арщхьэкӏэрэ ар абы и гъащӏэм пэублэ мэхъурикӏ, балигъ хъуа иужькӏэрикӏ хьэлу къихуинэнкӏэри мэхъур, апхуэдэ шынагъуи щыӏэщ. Аращи, а ди бын цӏыкӏухэр щыдгъасэм и деж, ахэр къыщыдгъэхъум и деж пэжынагъыр, пэжынагъыр, пэжынагъыр ябгъэдэтлъхьэурэ пцӏыупсыныр зэрымыхъумыщӏэр, зэрыӏей дыдэр ягурыдгъаӏуэурэ мис апхуэдэурэ къэтӏэтын хуейуэ аращ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, зыщыдывмыгъэгъупщэ, инша Аллах. Адэкӏэ, пцӏы телъхьэным теухуауэ. Пцӏы телъхьэным теухуауэ. Цӏыхум и лажьэӏым, псалъэм щхьэкӏэрэ пэжӏэ, хуэфащэӏым. Сытмикӏ ауэ имылажьэу цӏыхум пцӏы кӏэрыплъхьэныр егъэлеяуэ гуэныхьышхуэщ. А хьэрэм нэхъ ин дыдэхэм языхэзу щытщ. Хьэрэм нэхъ ин дыдэхэм языхэзу щытщ. Аращикӏ цӏыхум пцӏы тетлъхьэныр абы хуабжьу щытхъумэн хуейщ. Сытмикӏ аращ. Зэхуагъэращ дэ дызытетын хуейр. Сытмикӏ аращ. Аращикӏ цӏыхум пцӏы кӏэрыпцӏэн хъунукъым. Ар хьэрэмщ. Къемэт махуэм и деж Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжам и деж жэуап зэрытхьыжын ӏуэхугъуэщ икӏи шынагъуэщ. Аращикӏ пэжыр, пэжыр, пэжыр цӏыхум пцӏы кӏэрыпцӏэлыным хуабжьу зыщытхъумэн хуейщ, Тхьэм жиӏэмэ, Аллахьым дыкъихъумэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, ари куэду щыхьэт дызытехъуэ ӏуэхугъуэхэрщ. Я Аллахьу зи закъуэ, сытым хуэдэу гузэвэгъуэ, пэжӏэ, сытым хуэдэу гузэвэгъуэ, икӏи дымуслъымэну, икӏи хьэл мыхъумыщӏэу жысӏэн, нтӏэ, хабзэу жытӏэн тхуэхъуауэ мы дызыхуэсакъын хуейуэ дызытепсэлъыхь ӏуэхугъуэхэр. Сытуи шынагъуэ, сытуикӏ. гукъеуэшхуэ зыхэлъ ӏуэхугъуэхэщ. Сытуи гукъеуэшхуэ зыхэлъ ӏуэхугъуэхэщ. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ ӏуэхугъуэхэм языхэз убэныр. Цӏыху бубыныр. И лажьэми имылажьэми цӏыхум утешхыхьыныр. Дэ. Щыӏэщ зи щхьэгъусэ зыуб жыпӏэн, къыдалъхуахэр зыуб жыпӏэн, и гъунэгъур зыуб жыпӏэн, и ныбжьэгъур зыуб жыпӏэн, и лэжьэгъур зыуб жыпӏэн. Плъагъурэ? Арщхьэкӏэрэ Къурӏэн лъапӏэм игъэхьэрэма ӏуэхугъуэхэм языхэз Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым икъукӏэ, икъукӏэ, икъукӏэ игъэхьэрэмауэ ӏуэхугъуэхэм языхэзщ убэныр. Нтӏэ, убэныр. Ауэдизу гуэныхьщ, ауэдизу хьэрэмщи, пщӏэрэ? Ар зригъэщхь ӏуэхугъуэр, ар зригъэщхь ӏуэхугъуэр цӏыхум лӏауэ и къуэшым и лыр ишх хуэдэщ. Тобэ, астагъфируллах, тобэ, тобэ, я Рэбби, Алыхьым дыщихъумэ. Цӏыху лам, цӏыху лӏам и лым угуэшхэ хуэдэщ, жиӏа. Илахи, я Рэбби, апхуэдизу ислъам диным игъэхьэрэма ӏуэхугъуэщ. Арщхьэкӏэрэ дэ цӏыхухэм ди фӏэфӏурэ, пэжӏэ, ди фӏэфӏурэ, а махуэм зыгуэрэ имыубауэ щыту щытмэ, гъуэлъу мыжеифхэри щыӏэу мис апхуэдэу щытщ. Арщхьэкӏэрэ Тхьэуэ закъуэм пэжӏэ игъэхьэрэмащ ар, игъэхьэрэмащ. Цӏыху убэныр игъэхьэрэмащ. Нтӏэ. Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэм, я Расулаллах, нтӏэ, цӏыхум а жыхутӏэм дызытепсэлъыхьым, жыхутӏэм, а жыхуэтӏэр илэжьауэ щыту щытмэ, итӏанэми ахуэдэу гуэныхь, жаӏэри упщӏэ иратти, нтӏэ жиӏажи, мис аращ гъибэр, бзэгухьыж жыхуаӏэр, жиӏажи, мис аращ. Имылэжьа жыпӏэмэ, ари нэхъ гуэныхьыжщ, икӏи абы пцӏыупсри къыхохьэри, жиӏащ, плъагъурэ. Аращикӏ, гъибэм и ӏуэхур икӏи аят лъапӏэм щигъэхьэрэмащ, икӏи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ мыпхуэдэу игъэхьэрэмащ, икӏи цӏыхуагъэкӏэ ущеплъым и дежикӏ пэжыӏэ хуабжьу гущыкӏыгъуэ зыхэлъ ӏуэхугъуэщ. Лэжьыгъэ дахэкъым, ӏуэху дахэкъым. Зыгуэрым утепсэлъыхьыныр, зыгуэрым и щхьэфэ уиӏэбэныр икъукӏэ узыхуэмеин ӏуэхугъуэщ. Къемэт махуэм и деж арикӏ ди пащхьэм къралъхьэжыну ӏуэхугъуэхэм языхэзщикӏ Аллаху Тэхьэлам дыщихъумэну долъэӏур, дыщихъумэну долъэӏур. Аращи, ди бзэр дыубыдмэ нэхъ ди фейдэщ. Ди бзэр дыубыдмэ нэхъ ди фейдэщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Тхьэуэ закъуэм и пащхьэм дыщихьэжам и деж пэжкъэ? Ди жьэм къыжьэдэкӏа сыт хьэрф къэсыхукӏэрэ жэуап тхьыжыну, хьэрф къэсыхукӏэрэ жэуап тхьыжыну. Нтӏэ, аращикӏ, мис а тхьыжыну жэуапым и инагъымрэ и шынагъуэмрэ зыщытхъумэн хуейуэ аращ Алыхьым жиӏэмэ. Нтӏэ, адэкӏэ, иджырей зэманым дуней хъурей псом дэникӏ зыщиубгъуауэ щыт икӏи мусульмэнхэмикӏ хьэл мыхъумыщӏэу къытхыхьа ӏуэхугъуэхэм языхэзуи щытщ. Махуэ къэси жыхуиӏэм хуэдэу дызрихьэлӏэ ӏуэхугъуэхэм языхэзу щытщ. Сыт ар жыпӏэмэ, ӏулъхьэ етыныр. Нтӏэ, ӏулъхьэ етыныр. Фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, ӏулъхьэ етыныр апхуэдизу цӏыхум ди гъащӏэм къыхыхьащи, сабийр Анэм и ныбэм щилъым де къыщыщӏедзэ. Сабийр анэм и ныбэм де щилъым къыщыщӏедзэ. Нтӏэ, сымаджэщым дохутырым кӏуэнщи, нэхъыфӏу къыкӏэлъыплъыну пӏэрэ, жаӏэнщи, езым и мыпщӏэнтӏэпс иратын е мобы къыӏрахын. Сабийр дунейм къытехьэнщи, сабийр дунейм къыщытехьэ унэхэм и деж, сымаджэщхэм и деж. Аргуэру аращ, тӏэкӏу нэхъ дахэу, нэхъыфӏу къыкӏэлъыплъыну пӏэрэ жаӏэнщи, ещхьыркъэпсу аргуэру хуашиинщ. Мыдэкӏэ. Сабийр илъэс зыщыплӏым къэкӏуа иужькӏэрэ сабийхэр здашэ гъэсакӏуэм и деж. Аргуэру абы щӏагъэтӏысхьэн папщӏэкӏэрэ аргуэру ӏулъхьэ хуашиинщ. Адэкӏэ илъэсиблым нэсынщ, еджапӏэм щӏидзэнщикӏ, аргуэру щӏагъэтӏысхьэн щхьэкӏэрэ аргуэру хуашиинщ. Университетым аргуэру аращ. Еплъыт иджы мыр ди гъащӏэм апхуэдизу хэпщӏа хъуащикӏ, нтӏэ. Гъуэгум дыздытетым гухэр машинэхэр къыздетхуэкӏым дыкъагъэувыӏэнущикӏ, дыкъэзгъэувыӏам аргуэру аращ. Ар щӏэмыгъуэрэ, дэнэ дымыкӏуэмикӏ, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэкӏэ дыбгъэдэмыхьэу щыту щытмикӏ, ӏулъхьэ, ӏулъхьэ, ӏулъхьэ жыпӏурэ мис апхуэдэурэ макӏуэ. Арщхьэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам ӏулъхьэ етынрикӏ, къыӏихынурикӏ егъэлеяуэ игъэхьэрэмауэ щытщ. Тхуэвгъэгъунщ. Аращикӏ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Нтӏэ. Дэр-дэрурэ цӏыхум игу къэмыкӏын мис мыпхуэдэурэ къыдогъэкӏыр плъагъурэ. Аращикӏ, дэри хьэрэм долэжьыр, адреймикӏ хьэрэм идогъэлэжьыр. Дэ еттурэ идогъасэ, модрейм къыӏихыурэ зрегъасэ. Аращикӏ, дэри ди къалэн хуэдэу къытщохъужыр, мыдреймикӏ къищтэну къыӏихыну и къалэн хуэдэу къыщохъур. Арщхьэкӏэрэ динымкӏэрэ ептынури хьэрэмщ, къыӏепхынурикӏ хьэрэмщ. Мафӏэщ жиӏэура, мафӏэ. Къемэт махуэм Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжам и деж псорикӏ мафӏэу ди пащхьэ къихьэжыну мис апхуэдэ ӏуэхугъуэ шынагъуэщ ӏулъхьэр. Аращикӏ зыщыдывгъэхъумэ, зыщыдывгъэхъумэ. Етынуи зыщыхъумэн хуейщ, къеӏыхынуи зыщыхъумэн хуейщ. Аращи, мы ӏуэхугъуэ шынагъуэм икъукӏэ зыщытхъумэн хуейуэ дэтхэнэ зы цӏыхумикӏ, дэтхэнэ зы муслъымэнмикӏ ди къалэнщ, ди къалэнщ. Имыхьэкъ хьэ ептын хуей? Е уимыхьэкъ хьэ къэпщтэн хуей? Уимыхьэкъ хьэ къэпщтэн хуей? Лэжьыгъэ ӏуэхукӏэрэ, ди ӏуэху зэрыдэдгъэкӏын и лъэныкъуэкӏэрэ мис мыпхуэдэ зы лэжьыгъэ длэжьу щыту щытмэ, мыбы адыгэр зэреджэр ӏулъхьэщи, ӏулъхьэ жыхуиӏэр Хуэмыфэщэн, пхуэмыфэщэн ептын, пхуэмыфэщэн къеӏыпхын жиӏэуращикӏ, мис а ӏуэхугъуэ шынагъуэмикӏ зыщыдывгъэхъумэ, Алыхьым жиӏэмэ, ӏулъхьэр, ӏулъхьэр. Адэкӏэ зэхуагъэм утетыныр, зэхуагъэм утетыныр, зэхуагъэм утемыкӏыныр, лъэныкъуэ умыубыдыныр, лъэныкъуэ. Зыхуэмыфащэм и лъэныкъуэкӏэрэ умыувыныр, плъагъурэ мыхэр муслъымэным и хьэкъ нэхъыщхьэхэм ящыщу щытщ, нтӏэ. Хуэмыфащэм и лъэныкъуэкӏэ уувыныр хьэрэмщ, нтӏэ. Уэ уэмей пхуэмыфэщэн зыӏэрыбгъэхьэныр хьэрэмщ. Зэхуащӏу ущымытынур хьэрэмщ. Зэхуащӏу ущымытынур хьэрэмщ. Уеблэмэ диным жиӏэр сыт? Уи бынхэрауэ щыту щытмикӏ зэхуэдэу уахущытын хуейщ уи бынхэрауэ. Нтӏэ. Муслъымэныр апхуэдизу хуэсакъын хуей зэхуагъэмрэ зэхуэныгъэмрэ. Апхуэдизу хуэсакъын хуей. Нтӏэ. Ди бынхэрауэ щыту щытми, пэжа? Зы лъэныкъуэкӏэрэ ди гур тфӏэжэнкӏэри мэхъур. Арщхьэкӏэрэ абы гулъытэ едгъэщӏ хъунукъым. Гулъытэ едгъэщӏ хъунукъым. Ди бынхэрауэ щыту щытмикӏ. Арщхьэкӏэрэ ӏуэхугъуэ ӏэджэ къохъур. Мыхъумыщӏагъэ зыхэлъ ӏуэхугъуэ ӏэджэ къохъур утыку къохьэр. Лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ жыпӏэн, псэункӏэ жыпӏэн, гъащӏэкӏэ жыпӏэн, мэхькэмэ ӏуэхукӏэ жыпӏэн. Нтӏэ, пэжыр, пэжынагъыр къагъанэрикӏ, пцӏым и лъэныкъуэр, нтӏэ, яубыдурэ. Уэллахи, мыхэр зы къэмыну мафӏэм. Мыхэр зы къэмыну гьэзабым. Мыхэр зы къэмыну гьэзабым. Захуэу зэхуащӏэу дыщытын хуейщ. Къурӏэн лъапӏэм дэ дызыхуриджэр аращ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм дэ дызыхуриджэр аращ. Дэ дыкъызыхэкӏа ди лъэпкъым дызыхуриджэр зэхуагъэращ, зэхуэныгъэращ. Абы дытекӏ хъунукъым. Дытекӏыу щыту щытмэ, мис, нобэрей махуэм дунейр, нобэрей махуэм мусульмэныр дызыхэт бэлыхьым иджыри дыхэтыну аращ. Иджыри дыхэтыну аращ. Икӏэщӏыпӏэкӏэ зыкъэдмыщӏэжу, зыкъэдмыгъэзэжу щыту щытмэ, шынагъуэщ. Хъалифэтам пэжа? Умар ради Аллаху анхьар, Аллаху Тэхьэлар арэзы зыхуэхъуар. Зэхуагъэ гьэдыл щыжыпӏэм и деж цӏыхум япэ дыдэ япэу я игу къэкӏхэм языхэзщ Умар ради Аллаху анхьар. Апхуэдизу захуэт, апхуэдизу зэхуащӏэт. И щхьэ ӏуэху щилэжьым и деж езым и мылъкукӏэ къищэхуа кӏэртӏоф уэздыгъэр щӏигъанэрт, жи. Къэралым и ӏуэхур щилэжьым и деж къэралым и мылъкумкӏэрэ къащэхуа уэздыгъэр щӏигъанэрт, жи, уэздыгъэр щӏигъанэрт, жи, дауэрэ. Ауэ иджырей зэманым дэ дызнэсам моуэ зэ девгъэплъыт, моуэ зэ дызыхуевгъэплъыжыт. Тобэ, тобэ, тобэ. Да. Хьэрэмикӏ, хьэлэлмикӏ, къытӏэрыхьэ закъуэмэ хэтеймикӏ, дауэ мис апхуэдэу зыгъэщӏэгъуэну зыгуэрэ дыхъуащ. Гъэщӏэгъуэну зыгуэрэ дыхъуащ. Аращикӏ, мис апхуэдэу захуэу дыщытын хуей. Захуэ дыдэу дыщытын хуей. Да. Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм пщӏэ зиӏэр захуэращ, зэхуэныгъэращ, зэхуэныгъэращ. Фӏыуэ дыщытмэ, захуэу дыщытмэ, пэжа, мафӏэм дыкъелынщ, Аллаху Тэхьэламикӏ тхуэфащэ пщӏэр дигъэгъуэтыжынщ. Гъэщӏэгъуэнэ захуэр пхъэуэ щытмикӏ, башу щытмикӏ, мафӏэм къол, а зиунагъуэрэ пэжа. Пхъэуэ щытмикӏ, нтӏэ. Мо зыгуэрэ къыхэпщӏыкӏыну, мо захуэ цӏыкӏуу, дахэ цӏыкӏуу, пхъэуэ щытмикӏ, цӏыхум зыгуэрэ къыхещӏыкӏри къегъэсэбэп. Нтӏэ. Чыр захуэу щытмэ, баш ещӏри зыгуэру къегъэсэбэп, нтӏэ. Мыхъумыщӏыхьэр зэрытщӏыр куэншыбыр, къуацэкыцэр, уей, мафӏэ идоти догъэсым, пэжа, дэрэ пэт, дэрэ пэт, нтӏэ. Цӏыху захуэмикӏ Аллаху Тэхьэлам и деж мис апхуэдэу пщӏэ щегъуэтыр. Ауэ цӏыху къуаншэрикӏ, нтӏэ, цӏыху къуаншэрикӏ, мыхъумыщӏэрикӏ Аллаху Тэхьэлам адэ куэншыбыр зэрыдгъэсым хуэдэу къемэт махуэм и деж Тхьэуэ закъуэмикӏ жыхьэнэмэкӏэрэ хьэзаб дигъэлъагъужынущ, шэч хэмылъу дигъэлъагъужынущ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, нтӏэ, щыщӏэддзэм и деж моуэ тӏэкӏу нэхъ кӏэщӏурэ етхьэкӏын жыдоӏэри мурад дощӏ, арщхьэкӏэрэ щӏэддза иужьикӏ тӏэкӏуи кӏыхьлӏыхь тфӏохъур. Нтӏэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, ди гукъеуэр апхуэдизу куэдщикӏ, нтӏэ, ди гукъеуэр апхуэдизу куэдщикӏ, мыпхуэдэу зэман тӏэкӏуи къыщытӏэрыхьэм и деж тӏэкӏуи идогъэлей, пэжыр жытӏэнщи. Аращикӏ, емыкӏу къытхуэвмыщӏыну фэри дыныволъэӏур. Аллаху Тэхьэлам мис мы ди уэршэрхэм фӏыгъэ хэзыхын сэрикӏ, къыдэдэӏуа дэтхэнэ зырикӏ, къыдэдэӏуэнухэрикӏ, Аллаху Тэхьэлам фӏы хэзыхын, сэбэпынагъ хэзыхын дэтхэнэ зырикӏ дищӏыну солъэӏур. Нтӏэ. Псорикӏ дыцӏыхущ, нтӏэ. Мо щыуэныгъэ гуэрэхэри къытӏэщӏэщӏэн хуейуэ Тхьэуэ закъуэм дэ дыкъигъэщӏауэ къыщӏэкӏынщикӏ, зыгуэрэкӏэ дыхуэмейурэ зыгуэри тӏэщӏокӏыу къыщӏэкӏынщи, абыхэм теухуауикӏ къысхуэвгъэгъуну дэтхэнэ зымикӏ сыныволъэӏур, сыныволъэӏур. Щымыуэ зыри дыщыӏыгъым, зыгуэрэ зыӏэщӏэмыкӏ зыри дыщыӏыгъым. Ауэ ар зыщӏэж, ар къызыгурыӏуэж Алыхьым дищӏыну солъэӏур. Нтӏэ. Псалъащхьэу ныщхьэбэ дызытепсэлъыхьыну. къыхэдгъэщахэм зыбжанэра тӏэкӏу дызытепсэлъыхьар, ауэ дыпсэум, Алыхьым жиӏэмэ, дынэсым ажалыр сабырым, дяпэкӏэ къэттыну ди уазхэм и деж, ди уэршэрхэм и дежикӏ, адрейхэмикӏ къыкӏэлъыкӏуэхэмикӏ мо тӏэкӏу-тӏэкӏурэ дытепсэлъыхьынщ Алыхьым жиӏэмэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, апхуэдизу псалъащхьэ куэд дгъэуващ дызыхуэсакъыпхъэ ӏуэхугъуэхэрикӏ, мо зэ гукъэкӏыж тщӏын хуейуэ аращ. Цӏыхум ищӏэр ирикъуркъым, тщӏэр дрикъуркъым. Гъащӏэм дыдехьэх, лэжьыгъэм дыдехьэх, унагъуэм дыдехьэх, мылъкум дыдехьэхри, тщӏэр тщӏэурэ щыуэныгъэм дыщыхуэкӏуэр нэхъыбэщ. Арщхьэкӏэрэ мыпхуэдэурэ загъуэрэ къэтпщытэжу, гукъэкӏ тщӏыжу щыту щытмэ, дигу къэкӏыжрэ зыщытхъумэнри мэхъур. Аращи, Аллаху Тэхьэлам мис ныщхьэбэрей ди уазым, ди уэршэрым фӏыгъуэ дахагъэ Алыхь Тэхьэлам къыдигъэкӏуэну солъэӏур. Иджыри щхьэусыгъуэ дахэ ӏэджэрэкӏэ зыхуэзэн Тхьэуэ закъуэм дищӏхэ. Тхьэуэ закъуэм хуэфэщэн пщылӏ Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэм хуэфэщэн ӏуммэ. Дыкъызыхэкӏа лъэпкъым дыхуэфащэ цӏыхуу ди нэхъыжьхэм яхуэфащэ щӏэблэу, ди щӏэблэм яхуэфащэ нэхъыжьу Аллаху Тэхьэлам дунейм дытригъэлъэтыну солъэӏур, дытригъэтыну солъэӏур. Ара зэманыр мыхъумыщӏурэ зыгуэрурэ екӏуэкӏ щхьэкӏэрэ мы зэманыр мыбы хуэзгъакӏуэри шэч хэмылъу дэ цӏыхухэращ. Дэ цӏыхухэращи, икӏэщӏыпӏэкӏэ зыкъэзыщӏэжын, зыкъэзылъытэжын Тхьэуэ закъуэм дищӏу гъуэгу пэжым, гъуэгу дахэм теувэжын Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Ара си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Нэхулъэфӏ узыншэ Аллаху Тэхьэлам фыкъригъэкӏхэ. Сэлам гуапэ фызохыжхэ. Узыншэу фыщытхэ.